Npog saib saib tso tus no ne. Cab kiag los na. Rau kiag, rau kiag, rau kiag los na. Nqa kiag lauj. Txawj tiag tiag lawm tus no na. Tus nyuam nyuj ntawm no na, txawj kiag na. Tsis yog me nyuam nyuj xwb na. Koj nqa kuv, kuv nqa koj ib kub na, tus no na. Txawj kiag kiag na. Xa tus tom no, tus tshaib kiag lawm. Txawj kiag tus no. Txawj kiag tus no, pob ntseg na. Yeej kiag na. Pem rau chob tus no na. Tus no tus tub swm lawm. Nyiam ho yog tsis nyiam na. Chob kiag sab no pob ntseg. Koj tus ne. Saib tuaj pais ne. Muab tus dawb pem no tso rau nrog tus lub dab no. Tso tab sis kiag na. Nrau kiag lauj. Kiag lawm na. Kiag. Ua los mas, nkaus kiag. Cia li. Ua plaub. Tsis kiag lawm. Tus no ntau tsis kiag na. Rau tus saib sab plaws no. Plaub yaj no tsis pom tau na. Plaub tsis yaj. Ntau kawg ntau. Ces tsis khiav sab tom ces tsis khiav sab tom peb xwb no. Ua yus.